suena oe ia sua leva ai utile uma wahina sa on fa tali tali satine pe o o te takuina oe o lela lili o samoa taumai ea tipo sapo suna ua ofi mautino bemoni ea love that you deserve. Give me that chance and I will prove it to you, girl. Leali umi ute fatali ai isitali ai utile ita uina oyola upenina o uma fanfanga wana oyola fiava ai mafusi ati oi ai utile imoi ai signifa ai tu so alofa ya oi ave masitasi if I'm Maua
Italiana, my love fear it. Oh, I'll never where am I? Tell the ones set up a toy. I lay my wine set to with you, little my fun. If I must sit down,
Love me unconditionally, my one and only. Just set my heart free. How can you be so lovely unconditionally, my one and only. Just set my heart free. How can you be so lovely? I just can't wait. I just can't wait to hold you, baby. It's been a long time since I've seen that face. Oh, that pretty little face. Let me wrap my arms around you and never let go. Love me unconditionally, my one and only. Just set my heart free. How can you be so lovely unconditionally, my one and only. Just set my heart free. How can you be so lovely unto me? She put me in place, girl, I can't explain her. She make a man change for the better. She offer being a son to my wedding. Only you do these things to me. My girl, how you wanna change your way? The only one to set my feet, yeah. Love me unconditionally, my one and only. Girl, you wanna set my heart free. How can you be so lovely unconditionally, my one and only. Just set my heart free. How can you be so love me unconditionally, my one and only. Just set my heart free. How can you be so low? Sao thế ui na về sơ sai về a về tu ui về ai no lo lo ka mu oi le mo fai una uma
so before we le pongisa mafaangalo le paingata ai tu maupe oh falling ai ono lo ualofa mu oile no faiona uma ua o ilo e alu e faingata na lo ilo fasu Tama fai e whaangalo E mana tua pe koe taso Pea e tau talele sao E manu malo lolo manao Ua o iloa e alu Ainda tá na loelo It's a one la uva ai Welu tutu fa atasi mai Mala uva alongo wa e pa atofa mai Ai tu maolo ualo pa mo oe Iu aso o toe Sa o toi foi le pongisa E whaangalo le whaingata Ai tu maupe o falling Release the cash, watch it fall slowly. I'm tired of arguing, girl. Baby, Ole vai kai milengi a ele pipi I lo ai nga se si I mo I ma lo kai o mo le fia masinga ole la lo langi lengi kumu I me ma se liu mai lo ko ma lo a fa I ma ka o ngai o ke ya e lo le va pa alo alo a pa to ma ko a wa ole ko le pusi pa a fo lo I ngai ko so just one two le le la panga ai o ka alo le anga se o ki ko au ki a ai le o I ma ka one more tuina. I open a fia. Y no esa pele. Y le moto. Oh, Maria, tu la vai. Tele o vai. Tawatu I forgot who ele la mona maya So now I'm fighting time So my putanga Test 1 2 I tore more to see Ya awa to ia le va ta to fanau Ya e ta tonu o le wa ta to mafuta le nei fiafi mai wa tala fia ngai ona ta to amata wa tu vanga fingota e oli liva lea tu wae wa fai oe ma mea matou teno no fai I lea tupulanga ma lea tupulanga na fua ya te oe maunga na fua ya te oe le vanu na fua ya te oe ya unei awa o le atu lau ma le samitele o a oe ia o oe o le atua Wapa ia le malu nei, ua fio ai le nganga pa ia. O le wa whaamatua I tumu I ai le afi nei. Wa mamalu foi a wa lele,
wa fifio mai matala mai a ao o au no tutofia le tua iso se fata faita ulanga le tai au le nei fiafi le mfai o le mato waluloa e au le mato fata lofa ma fatu li mato fa malo ai lao a fua i le alofa o le tua o mafai ai o na tato mafuta susu mai matala mai a au a fio mai tato mafuta fatasi le nei fiafi i le fa moe pe o na tato mafuta ai o le lua sa fulutasi tau sanga ya o le alo e fasino i le tama i a pita fa pe fo i alofa o le tina matou te fata alofa atu i au na tutofi le tua ia e mai se o latou faletua fata alofa fo i e ma au tofi o mafai o na tatou mafuta le nei afiafi avatu le lima tu mai lo a ao tatou fata alofa i le alofa maleanga le lei o le tatou tapa au sili le langi o mafai ai o na tatou fape nei fata alofa fo i tupu matamali yo sawao matamaitai e mai se ai o le lava loa ona ia tatou fana witi o mafai fo i o na tatou mafuta le nei fiafi ele ai ni pa ia e sili le pa ia sili o le tua wa mafai ai ona tatou mafuta ma tatou iai lalo le nei fale e amatalia le nei fa moi e ia tau le ava o te whapea tuai o te wala a winga i le nei tūla ia le tamaitai whai aso whanau ia o ia fo i lea i whaasino i ei le nei fo i whaamoe mātou te wala a watu ma le whaaloalo tele tātou tūtūla i lunga ia se sau tamaitai whai aso whanau a toa fo i mana wo ia mana mea mai ia ole a mafai ona awai atu ia i le laulau o iai le pito i luma God is good. God is good. God is good to me. How could I let him down? How could I let him down? How could I let him down? ia atau pati atu vi ia le li ia e valau atu ia na wo o lo ia ia na wo ina ia suatu ia o lana wo foi o le wo ma mai lo na loto o ma fai o na vala au ia nei ia eso suatu pat mai tatou ia ole a tatou sauni atu ai tatou te le i o loa e iai mea i patino lava o le afiafi whaapitoa le nei ala au atu ma le whaaloalo i le susunga i le whaafiangainga malaki ma le whaletua se i susu mai luma nei o le ua saunia le ulo le laulau sumaya matala mai a ao i lunga nei
El tonu o lo iai na ia tātou whawhengainga. Ele o tātou whatu manganga. Wala watu mali whaaloalo lau sunga tanu, Carlos Fuimono, se i suatu i lo wawa o saunia, i le ulo laulau. Wa whapea foi le sunga ia afa malifretua ia fia o tātou mafuta le fiafi. E ao lava o na vatu le vala au. A whai e malu I whale e malu fo I whafo o tātou. E a suatu. Matala atu a au. Ia o lo iai foi se tasi o whawhengainga le tātou la lai tasi. Ia o lo iai po ki koe le sunga ia loia ma le fretua. Se suane le luawa ua mae o na tāpena. Tātou whai mea whanga solo I nei fiafi. O te taritonu o lo iai ma le au lango. O e o tā ua o assistant pastors. Po e o lango sua I le ngā luenga whawhai au. Ma tau te wala au watu. I le tiute ma le tofi ua ia te ore. Susu mai a matala mai a ao I le tātou lau o lo iai luma nei. Wa whaava noa mo a o tau sunga mwhaletua. Tunga ia waita. Tas. Whaatasi ia. Sumai. Sunga ia langa. Ia o le sunga ia safu. Ia o lea la tātou wanga I le tātou whainga loto lea fiafi. A whai o te tū ai o lili ai pisanga I pei o le upu e whaia I le mua whale o fia me e lei o na o lili a. E iai le matau ti atu ia te a. E o tātou fusi I le afiafi le nei le malu. O tātou mafuta. Le foi ua wala watu au na le tua. Ai au na mātou whapeifo. Lau sunga malaka oe o loo au na iei nei fiafi. O ia I lau ngā luenga. O le tātou whai ngā lotu li nei fiafi. Whamanuia mai le tua. A mai ia o na toe tele leo nisi a tātou tala. Malo whaalo lava whaafitai. Ia amsapati mo Yesu nei ko la fiaf. O te mo I whaptai atu I le pule tau samanga. Ia me se ia le tamaitai whai as whanau. Ia ma na iona tua a foi. Ono le avano tu mai ia te au. Ia o te whatalo whatu I le swafol tatu a leo Yesu. O mwhai ana tatu mafuta ne fiafi. Ona o le leo le atua. O le melea vel neva no te whatalo whatia te oi. Ia o te tono le fiafie pe o le maungana futato ma le pisa ia o le fiafie fifia ma le whatai le atua. Amene. O te tono ia o le lea manoa. Ia o mwhai ana tatu patpatia. Ia matatu sulaina ile ang leima le lofo le atua.
ona lana te inga iei tātou. Te awele se pati mo Isu. Mo mua ia me mtau tsa ia o le vi inga fo i tātou te whaafatai ma whaafo i le tua pe o na iei le ne fiafi. Sui sunga i whawhengai nga malatu whatua mai se ia le lo le tātou mawhtanga ia whai ona tātou mafuta ona le nei wha moi moi. Ia tātou te whaafatai ai ia le anga le leima le lofo le tua pe o na iei le ne fiafi. Ia o manatu a tātou tūra i ne fiafi tātou avel vi inga mal whaafatai le tua. Afi o maia Yesu Matu iai la loi fole nei fale. Matu i loa le atua, ana lese noa lawa fio, e le mawhai o la matu mafuta whaaftasi. Whaafetai tele le atua, o no nei awa noa i teiteina mai ei lau whanau. Matu o mai whaamanatuina le atua, i le lus futasi tausanga o le awhawhine. Le atua o matu walau i at oe. Anganga pa ia fio mai lau fio teiteina i mātou. A mataina i lau fio whawina i lou lava vi inga. Nganga pa ia i leise mea mātou te mawhaia. Te au noa ma lau fio. A fio lau fio le mene i mātou te langona ai. O lo i ai lo ma manu lo siritiresu. E o ia te oile vi inga o le whamanu o le whanetama. O le whawhetai ia te oile matutama. Te tai oe a mata lau fio. Whaiwina i lo lava vi inga lo matua lii. Ono lo swafa Yesu matu wole mbala autua nei. A langa whanau le tua. Amen. Ia. Tato lala mai lalo i me pisire. Peo na batu ia sinangona. O le nganga whaftai. Ia malevi inga tatu ke ave i le tua. Ia e peo na iai ia le mea fiafi. Pa mai ia le tusia tavita. Pai salamu tavita. Fa mai vivi ia tuia auto ia Iova awae le lei o ia. Awae whaavavau lava lona alofa.
Ia whapea atu lava Israelu e whavavau lava lona alofa. Ia whapea atu lava le aingo Arona e whavavau lava lona alofa. Ia whapea atu lava i latou o e matatau ia Iova e whavavau lava lona alofa. O te tonu o le ne fiafi, o le anganga fia ma le anganga whaafitai, tātou te whapea i ai. E le lei lava le atua e whaavavau lona lava alofa. Ameni. Te lofo i ia, e lo whiongia fo tātou maltulau i sunga i whawhengainga me kāresia a o te tono ne fiafi. O i tātou o whanau le atua. Ameni. Lea o tātou o mai, tātou te whaafitai le atua. Give thanks to the Lord, for he is good. His faithful love endures forever. And let all Israel repeat, his faithful love endures forever. Let Aaron's descendants, the priest, repeat, his faithful love endures forever. Let all who fears the Lord repeat, his faithful love endures forever. E tu mawale alofa lea malanga le leo le tua. O te tonu nei tau sanga e duas futasi. E lea e leo se poto, e leo se malosi, o ia tātou. Ai o le lei leo le tua. Ma le alofo le tua. Ua mawhai, o na te mailo so i fua mo tātou ola. Ia leo tātou au ia mai ia le nei aso e whamanatu nai, ia le aso whanau le awhine ia ana. Whai mai leo tala tuspa ia i le salamo ana e se laus frubat. Whai mai, o le aso le nei na whai a Iova, tātou te oli oli, ma fia fia ai. Amen. Ia o le aso fia fia, whai mai, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Awalai te whano noa, ia a whai o tuai ele me ai. Lei tātou te fia fia ma tātou whaafutai le tua. O le awa noa le lei, leo au mai, e tātou te whamanatu inai, e le aso whanau le fine. Ia, ana, o te tonu a lava nei tau sanga ma nei aso, talo na tātou mafuta. Ua mawhai e fōi o na maua se awa noa tātou te ngāru lue ai. Ia ai mai se fōi lo wona mai tuputua. Tu lau ia tau singa mātua. Ai, o le nei aso te whapea atu ia te oe. O tala ia atu spa ia. Whai mai, ia tusi lea ai fōi nā. A Efeso le mtau koe lua whai po se furu. E tō matau ina ai, ia lo o langa. Whai mai, for we are God's handwork, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance for us to do. Kei loa whai mai o i tātou na whaia e le atua. Na whaia la e le atua i tātou for a purpose mai eile mafuaanga, and the good works advance for us to do. I believe e iailinga luenga ua umo na tapinaina e le atua aisia, leanga na whaia i tātou na whaia oi e le atua. O le mafuaanga, there's a purpose na laio na whai tātou i le atua. Tāpenaina masaunia mō ngā luenga le lei uma o i le lumanai. Lono inga e ui lawu lusu tasi tausanga. Ia olo e manatu o le halifina ngalo le atua. Ai awa nei ngalo. There is a purpose why God created us. Nā laio na whai e tātou e le atua e tāpenaina tātou. Le lopo lusu tasi le tausanga talu ona e soifua mai ola i soifuanga le nei. O lo ta pena lava o e le atua. Whai mai lau tala a le whata oto lau ta upo e wha, whai pasifulu e suto. Whai mai, listen, my son, accept what I say, and the years of your life will be many. Wha popo ina leo aso wha mai e wha longo i la upu ma le wha tonu atu. Instruct you in a way of wisdom and lead you along straight path. For mai e whaalongo i le upu le atua. Ia e olo whatunuina i tātou ma oe a e soifua. For mai e whaalongo, mai e talia. Ia e whapopoina ia le tele o aso o longo langa. When you walk, your steps will be not hampered. When you run, you will not stumble. Whamailor tala tuspa ia, haola te me te savali ai. E le se me whalawe lawe ia te oi.
Au fo ina ita mo e awal so fuanga ma le langa nei. Ia e te mi pe wasilo fo ia e fo te mi pe vave vave. Ai awani ngalo ia te oi e le mafai ona vese oi mai a o le tua. Tau fi mau I upu e mana o mia le hao ina I tatou e ala I le afionga le tua. Manatu le nei asu. Seba. There's no other. E ia le tusi wau tapina ina. E tuinaki atu e I believe o ina e whatonu ai tatou. Tele mea e tapina ina mawhaia masaunia. Ai o le afionga le atua o te tetonu. E le sisi mea tatou te ese ai. Whamai o upo le afionga le atua o le sulu male mana malama le tatou wala. O te tetonu foi. Ia o le avanoa lea e tuinaki atu. Te loa nawa I e lau tuspaia. Ia po o lau tuspaia foi le a foi. Ia le telefoni e le mawhaina alu ese. Ia pe ave ese mai ia te oi. Ai o le nganga lea ma le loto ia te au. O te tetonu. E le eisi mea na te suia. Ia le afionga le tua. Vai pelo I tono lo fisa. Ia, o te loe sau se teimi ia o na whapenau na tuinatu le afoina, ia le me alofa. O manatu foi lea o se avanoa le lei e a o ma whatonu ai I tatou. Ia, e ala I le afionga le tua. Ave le spati mo Isu. Whamanuia le tua I le wasu soifua. Toi whatele ia nisi tausanga. Ia manisi aso e whaopopo I lo wola, ia malo soifua. A e ola I le nei o langa. Ia. Ia au ngā ia le upo le atua, au e te alese mea. Ia ma le afionga le atua, whamanuia le atua I lo soifua. Ia e mese aso toi whapupoina le tua. O mātou vi ia lau fio le ne yaso. Mātou whaaftaia lo wanga le lei ma lo sisi ese. Ia vi ia oe lo mātou atua. Nei tau sanga peo na e foai sa e pui mai leo le atua I le afine. Ta mau a mātou I loa. O lo le leilea e o mai lava I le nei aso. O lo whaalia lo mātou atua. Le atua o te o le mawala au. Le lumanai, whasino ala lau o fio. Whamana manama lau o fio. Tāpena ina e lau o fio le atua. Le o langa o le afine le atua. Mo au fe au maunga luenga. Whamnia le atua ia ana. Whamnia I ona mātua. Whamnia I mātou uma. Ono lo swafa Yesu. Alanga whanau le tua. Te whala posa o pati nei fia. Ia o se taimi o na whatele le me tātou. Ai, na paulo o nganga I le fiafi. E mwori atu le ngang whaafitai lau sunga. Laki tu sai fo I mole ngā ruenga fi tai le fiafi. Ai olo o umi tātou waso se taimi ona tō atu lea so tō palpara. Ai iau na whape atu olo o au le lei kako keke nei fiafi. E foi le sunga le whafe ngainga. O le aia whaapa ia ina le tātou keke. Ia e wala awatu le sunga ia tanu, Carlos. Ia se sumai whapa ia ina le tātou keke le nei vai o le fiafi. O tātou sauni atu e te talo
Mo le whapia na kekere ne ia fiafi. I would like to say thank you for giving me this great opportunity to say a prayer. It's awesome. A cake is a symbol or a sign of love. Ele foi o fua que te ao foi. Foi o bonga. Foi que. By this whanau, foi que. But there's a symbol with the word love. Lelofa. Loa vai eu que umanga. Akalo que. Lelofa. Awala vai ia upui. If I tell umame the princes of the night. All these things, they're lofa. Ya maua e tatu uman meta o le lofa. Love. Awaru Maria Marita ya sisi tunga mau Yesu. They carry flowers. Na ave fuala. That's a sign of love also. Le lofa. Le ufu e ave tunga mau. E le loto. E o mai e tangata. E o atu e ave i mea whamanungi. Papenara sole nei. Pape taim ne neo mano mauen nea. Pai e au masua le angkore. O ane ne nea soe. Te whai e se te talo mo keke. Pato le talo le keke. O le te talo le tangata leo ngare aso. Whaman wia le tangata leo ngare aso. Ana a fonga de la foi a tus familia foi le totalo fa you familia o hele tu. May the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face shine upon you and be gracious to you. May the Lord lift up his countenance upon you and give you peace. Father God, we gather in this place. We all come to celebrate the 21st of Christmas. You are omnipresent. You are everywhere present. You are omniscience. You knowing things, Father. When you say to Jeremiah, I see you. Before I formed you in your mother's womb. And when you born, I set you apart and anointed you as my spoken to the world. But omnipotent, it's all about power. The most expressive power that God had. Take a bite of this. Oh, we ingan natama. Ele on fires fano, bo mato umaleaso. But a vatria to it man be ingolineaso. Be your oil, be your oil, be your oil.
mātou te talo whamanuia ke whapaia. Ia mātou a ai mo mātou whiawhia mo mātou loa. O lo e iai te tonu o lene. O lo mātou te talo lea la tu whapa o Yesu. Amen. Amen. Avisa pat via Yesu. Ya e balawina tātou afi mole kukuino le tātou lufu tas. A ola le tātou moli lea. Le tātou moli nao. Ia o na tātou tuturai lea le ausu le tātou pese o le asu whanau. O na whiula lea le teine whai asu whanau. Ia o le tātou moli lei le foi e fiafi. Ia tātou turai whaitasi la ausu ki tātou pese whamanui o le birthday. Wana ia pe a tātou usu mai whasamoa mai whaperetania. Manui alo aso whanau. Manui alo aso whanau. Manui alo aso whanau. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Anna. Happy birthday to you. Feulang ye lor tete. Ya ave la yesa pakka. Mas ta ko famo wies kasimo ana le yaso hip hip. Aya Yesu mana ngar wenga na faya ana. Hip hip. Ya. Tato wala mai lalo faftai. Ia o te iloa o tato taime fika o mai me uma. Aua nei popole tato. Awa foi nei popole se tasi o lea wa tau sila mai I tau mawhainga ale tātou pakas catering o lo o tātou tilo mama iai ia o leo wa lava tā pena fo I tātou mo tātou tau mwhitanga ai le ai e kaku me lela so o le awanoa whaapitole nei e wala awa tuai I mātua o ana o le sungai I le toeina ia pira ia male wharetua ia lofa se I o la mole mau e a mai ana I le la mawhitanga se I whaifo se tautalanga lai titi e le umi pe whawhewhea ana ia male soifuanga o ana ai po whea fo se nuku na sawa I ana pao te iloa e ko kele o koro whalorong nye fiafi ia e ko kele ale iloa ale nuku na whangau mai ai matuku mai ai ai au lela au mai matua ia ama ia e gei fo I le isi ia manoa ia mo nei fiafi ki whawhitai ia o rei whawhitai no sungai si o lea manoa ia wao nei o le tamao ana ia o lo ngoa o Simon Peter Tovio ia o lo wa fingi runga lua lea ia o mai kai ia ke langa ngai ai ko ke mo mau vinga ia le langa wa o le langa le ka mai ka o le makua faikala e mo e fa le il saludima e ala le ngala uloua awa le faial menga e le kai ala I runga e le kai foi mo e fa le e alu le po o ka fao ana e ka fao lang telefon ke vai ai ke fiu ana ke fa longo me le poku o la e ka alo ko lang telefon pe o le menga
o ke misia ai mai ka i Ore makua wharu ka ia le au le kuma i runga mare la au ia le moi au le kuma i runga mare spau e whapenga o whawkai la uia i so wafi ia mo ia e leo ska ia le pipi ia o ia so wafi e leo aluesi le fruke o ungaro ngarima whawkai foi le tu i lang kausinga i o nga puinga i ke ia mako mafupa Lele atua. Taimi mulava. Ia, mo la toa le sila fia lo ni tangata ia o o lo fangia Tovio. Ia, o o le tinao tama itai le o Anastasia Vaelua Tovio. Ia, o te sau mai sa fotu le fangolii savai. Ia, o se o tō lua salsa tele sapunawa farisi la le fanga mamao i tua. Ma fale a lili. Ia, salsa tele sapunawa fale a lili. Ia. O le lona lua le ona mawhanau. Ia, o le pefona mo le mau atu tamau le aiwa. Ia. E sa o lava le mo le mau le tama. Ia taimi, ia ola na ia mo le mau nga, ia ola mo le mau. Ia e whalong taia, ia au sta ia tia. Ia o te whawhataia i le atua. O na o mawhai tama itai le o nau lia mai le luas fultasi o tausanga. Sa tatalo fo i le atua ia whapena o na pui lona ola, lona tupu wa ia o mato mafutai foi. Ola o mo le mau tama itai le ai lona tupu wa e se o la vaina matua ua wha uma na unga. O se tama itai e whinau. E whinau o na lona alofa iai maua o na matua le ngata i lea. Ia. O grandparents fo i o ti mai muri panga i Samoa. Ua whainga luenga le tama itai lea. O ia anga mo whainga luenga le mawhanau a laia onga. Ele i una na onga. Sa o whai e sia ua e alo ti whainga luenga e o ke mga o ia o e wha uma wa onga. Mai mam o ke alo lea onga mo whainga luenga e ka se o lua. Ai me se mea mana o ai nena mpapa i Samoa. Mai lua onga o mga o fo e te lea se mea ngō mga o ia lue tama itai lea mo lona luma nai. Ai pe itai ane, ia le whai alo loto. E le mwhai fo ina fosi e maa ua, ai lo ia lona loto. O taimia o a alu tama itai lea whainga luenga. E mua mua, teksa, mam, dad, ngā wawakulu me whakau e lume ai. Ia o isa kai me e teksa mai sau ka mai le lua se un kama. Ia o kia lo whakau ia e whakau amu me ai se un kama. O whakau ia o nenga teksa mai sau a whine. Whai mai lewo mai me whakau e ka me ai ia. O la o se tama isa e olona loto e lo fai ia ma o ai mai si. O ngā prime parents i Samoa o le ale me o te whamati whai atu mai. E mo ia e tai i le tū e le whaalongo istani. Ai a ma whai atu lo me e malai mate mana o te sauna whai. E le me whai ona ti ua e whai e kamai ka inga lea. I o ka whawkai i le tua i nana tau singa e te ia. Mai se fo i o mātua whaleanganga, malaki marosa, i le whapena fo le whangaina leo la whaleanganga tama itai lea. Le ngatai fo lea i o mātua maa inga i Samoa, ma laulangi a tōlo whapena na matamata mai le whainongaina lufultasi o tama itai lea. Ia, mo le ati nganga whaktai e te o tau uma lava, ia o noriswafa Yesu. Amen. ia toi whalapoa lo patipati ni fia ia o le ana kako o aku le kako ki male sefia ele pa io le avala ulia ne i fesiri se tas e lua kako ki o nyai lunga ngei e iai se tasi o ainga o lo mātou ainga ua whai me alofa pe o lona vale alofa ia o le ua ia fōa i mai ai le tasi ki
Ia ole tuafine ia la ia ma ole o whanau e whasino i nei fo i ainga. Ia ele fionga ia pasina. Ia ole ala e momoli atuai le anganga whaafitai. Ona o lotou titi whaitama. E ala i le fowai. Ia po o lotou vale alofa. Tusa foi o le tātou mawhitanga. Ai tātou te rei o lo tātou mawhuta. Ma le fionga ia tau sā mawaenga. O le tamau alofa. Ua tauasa mai lava i mai laifia. E le mawhai ona tu loa i tātou. O le moli mau le tamau. O lana pele leo le whanau alofa ma Simon. I le nei la fiafi. E wala au atu le tamau po le fionga ia tau sā. Se i ona fōa ia le ki. I le nei fiafi. O le whaalwalo ia te oe tamau. Se ia e fōa ia le ki o le fine. Ia mawhai ia i sau tau talanga. Pe mo i o le kaan le tenge lea. Ai o sika i loa. Ia o le awanoa nei mo oe tamau. Ono fuatino sunga ya mulaki sunga tata ai mai se po ai ona faitua fuatino watu ke pa ia ma palu ona au fenga lenga wa ai mai se o pa ia na silasi al mitanga lenga tupu pai rau ai misi ole mabalu o tatu whana. Ili tele sa whaamtalanga o lewa umar sau noa li suga te taa. O le upar ni suga ia. Ia e awa i lunga ta māma lutina. Na ia wha lewa le vai ua. Aso ia tele le umau ai. Ile whilea. O wai ni luas utasi tu sau. I ia le tua. Ia le. Ia le ingo lea mata mo fio na whaia kini lea. Le au moua e tu planga le lea. Ti lea. Le au moua. Tele o tu planga. Tu planga whare tu. Ai au moua le tenge le mea lea. Tu sili lea ta. Ia ia ila whenga lenga i masa lea. Ori le ngang fok te manaka. Leo o unda kini leo. Ori le ngang fok te. O upu mai e fio pa ia. O ke nau ta iana kini leo. O la te ta inga. Ori le ngang fok te. Ori fo le ngang fok te te mai tai mari fa ia o. Ea o ina fa nau ia o. Mo le poto mo le mambramo. Mau wasi rumana i o tu. Mai se o ai. Mai se la funga renga le. Lero utang basa mai ai sa foi. Au tu tilo mai tire pito luma i. O le tire o sau wa. Le tolo mai tire fai mananga mai le. Au mo wasa samai sei o filo a isi o ele ui ai telo temi o te fili mai asi si mai o le au mai po tu watu le ni pero ia yo la tu mga venga ma o so se Tau tuaino e kālesia misi tonu aino. O te mokori e le nganga. Taine tua na bawa i asu tele. Kei se mandia i o mātu tangata. Watu le tua. O i e tumu i familianga. E nang familia i atu. Bawa se na ruma na i mandia. Bawa se di e ngore tātu. I o le mātu tangata. Kalau le tua fa mo dia la fenga ven pa ia le tua. Vai se pa ia mo le bani ta mo ia le mai. O
Follow. Molo follow na fo. Kira no foi malanga mai mai sa vai. Ora tira na fo sia e tonu sa fo. Tola fo mai. Ora au no se foi dungo. Ora mango o yento ava. Ava tupu sa mo. Ele sa fo. Sa tu e na au ge. Leo o tutu nga ia o pri tala mal fa mau na fa sia sa fu vai mai ya tu mau o no lo fai fa o fa no Ya, koe ave isa pat ni fla. Ya leo tau silsila mai ole la au lava na ola ia tu maunga o sa fotu au lei. Sa lafa ia au lei. Ya leo wa pe fa pe no fa ya tu ta wasa ma mai te ma. Ya ole ala fo ile ole vala au ia te ia. Ela ngona o tātou roto mo tātou tino amu ia fo ia ana ia i nei fiafi wae tātou te lei loa ia lungo leo langa pe na le pau leo le mafutanga ia e whaafitai whamanuia fo i le tua ia e ala ia te ia ono le tawasa mai o te maha e vi ia ai le ali ia o se taimi o le tuu le ia ana se faisa tala o le ani o na whaalongona o le alona langona ia ai o le tātou te whanga solo ni whiafi. O te tautonu e le mana o mia i tātou o na umi i tātou. O lo pito i tua i le mena e ufale mai ai i le whai toa ro iei tātou whale le tā ua turau mo nisi. O tātou o le ala tātou walo atu e whai tātou ainga ia i le nei vaenga o le whiafi. Ai o te wala awina ia le sunga i le whaafengainga i aloia se le whaapa ia le tātou tau mawhitanga i le fiafi. O na so i lea ma tātou siva, o lo iei nei a tātou siva, e le leilo le o ato lau mea aitu lau o lau tau mawhitanga o lo maua le vevela langa le saule maluru ia ai o le a te talo ina le tātou tau mawhitanga i le fiafi. Salo, e le whaititia le inga Manu o tane tanga i lau fiolo mātou tua. Mātou mol mawina lau le leile nei fiafi. Mātou patpatia silsili ese o lau fiolo mātou tua tama. Tu mau lau fiolo vihinga no mātou tua e whakawau. Mātou tua e apea lau fiolo nei tula. O kuatino o la mātou talia. Pamanuia i aina ngā rua. Pamanuia talia ina. Papaia i lime ai. Talia le ngang whapatairo o lofo Yesu. Amen and amen. O tātou whawhengainga, e le au nā o na e sumai laro nei, rau, o loo a ngai atu tātou au serve, ia e moli atu ia lo tau tau mawhitanga, ai mole lau tele, ia lewa e sila mai, aua le to ia le wā, sila ina e tātou tangata mātutua, ia sumai, ia e a ngai mai i tua i o, ia le tātou lainga, ia ai tātou tele i. O atu le tātou whawhiwhianga mo le fiafi. Ai po o wāmanoa mai le au whawhiwhia, le fiafi, ai whaatulanga mai tātou au whawhiwhia. Mai si tātou pese TJ au le lei, ia se i wasai atu ai foi o le fiafi. To
ia e wala aua ko tātou au mātua e su mai loa mō lalo nei lewa ia su mai loa i le tātou keita lea wa ready mai mo nei taimi su mai loa ne leia kaka whai me whanga solo ia o lai wala watu ia tau sunga i whawhengainga ia matoi ina su mai e le kakou ke tale ai piki la wipu ia ma ia fa foi le fia mana tua a fai te suka pe toto maulunga ia e tango fia me ai te lo e fo ia ai lo ma ia na mai fo le tanto wali yo Yesu le foto e fai me uma e te wa oso se mungo sesi ia ele uma le fia ia ele lo fua o ele se ai u al fua te wa oso ma se ma yo se le se ambulance yi le fau fuara au fa leo ya tai soi ia sumaya ole fa kali mai o tātou o whanau le tua peo le launga le sunga le whawhengainga nei o tātou uma whanau le tua i oe yes e sao ai ai whanau le tua o lai vai o le vai inga le lai ai o le veip ma le meo tapa la lai le i fo i mai e sao na ura i tutoru i nei o lo i ele tātou au wala train awa pini ane ia o le train i haro e tutu wau wau la veip e sai tātou whale wha asilasila tuai wha sao na ura sa veip i tutoru i ia po se tau mawhatapa a foi ia e wha sa ina
maftanga ma whaawanga mai tātou leina, o na olo ieina I nisi tātou siva o lo te pena mai. O le tā ua, o le iou luma o lau tau maftanga, o na e tau mawhalo lea, ia alaua ngao I, ia se tā pena mai tātou au siva.
lava tatou tamafutaga o loo supply mai lava le tatou catering na vaau le tele ia le Parker's Catering lewa e tausami e le fiafu fape o nala e toi fai poi po fanua oi pe nga fila e manga o te ai tuta e au fafso tai e tu mai tai pule ia o lo ngafa mal tatou catering le Parker's Catering e fai ai e au mai fa che lei fa per lo vaso ya fai la mu fai mai le sai na lo tele la va ta ma fai lei fiafi au foi nei ya ta to le mata muli ia tu ropo ole nganga foi le o lo lava e ave foi malau me ai le fale kipi le si lo vamos full ko mai kai au ai fa ve vela il microwave mai mo ai lo wata i pole nei o lo iai le tatou au nanga ale sunga ia G-VAI o lo o ia ngafa male pueina so se vai ngai peila o aso fanau o fa poipora o maliu ma so se fa me lave te mana o pue mai mata no fielo su ia lunga be te asiasi ia i lunga le tanto YouTube channels o lo e iai tatou au nanga G-VAI e te mai mo ai o le si le la ala kunge mai mo aku tulo o lai ke lea ka mama foi lele te wa ke ia e le lo asiasi ai tulo e ke lo ai foi lo au le lo la e ia ma la uta ma tanga le fia o le TJ au le o lo iai lungo le tatou funga fale le lunga ole oh yeah TJ ia fakso tayani be fia mala omia e te falo lo wai I bese mo be va pena ia olo ia tato TJ ia seri Samoa ia fakso tayani ia olo ifo ila na cards ia na ole avanol nei o no fa business ia ila ole fala wilo ino tato keita nei fia e wi lava ile o pauta ko keita so facing town ya ai fala wi o pea ya le fionga ya Parker's Catering ele ya ye ngai pau ele le yo kuma kai pule ke masani ya ai fa so ta ya olo ye starter request ole woma mai le sunga ya ana te awa umona e tau sami pe wa ya ona tuina tule ole no ya oe ye fai foi lo o mo ona foi hala I lau best friend ya ama ya ana ona saudi mai le tato ko tolvo o tato ko tolvo
Ale kalesiana ia i lato whawhiwhianga a mata. O lea ua wasai ei fwoi i nei vae o le whiawhi. Lele atua. Lele atua. Temo lava. Momona o papitai le atua o tata au lea mana wea le nei. Whak moe moe. Pamangalo mai ele leiso pa Samoa le la whaelo o malimau in English. Talofa alo ingo o Pila. I am Vailua's best friend since high school. Vaelua. We have come a long way together and I'm truly blessed to have you as my best friend. And I just want to say thank you for everything you have done for me. Continue to be you and continue to put God in everything you do. I love you so much and happy birthday. Thank you. Yeah, I might as well do my speech now too. First of all, I want to thank our Heavenly Father for bringing us all here together tonight. Preparing for my 21st actually wasn't easy at all. So seeing everyone here today, it just makes me feel so blessed and grateful. I want to give a big thanks to my parents, Simon and Alofa. The many arguments we've had with preparing for this day, yet we're here tonight. Thank you so much for everything you both have done for me. Thank you, Mom, for everything. Thank you, Dad. Yeah, that's right. That's what I want to say. When my dad got taken into hospital, I was thinking of canceling my whole birthday. And I went to the hospital and I talked with my dad and I told him I don't want a 21st because I didn't want to put the pressure on my family preparing for it. And he told me my 21st is going to happen. He's going to be here and we're going to celebrate it regardless. So I thank God that my dad is still here with me because I thought he wasn't going to make it, to be honest. I lost all my faith and hope when my dad went to the hospital. But he's the one that pushed through with my birthday plans, even though everyone in my family kind of doubted it. My dad was the only one. He really wanted to celebrate me. So thank you, Dad. Also, I want to thank my aunties and my uncles who are here tonight. Yeah, I was so picky with my family, to be honest, who I'm going to invite, who I'm not going to invite. So my family that are here tonight, I really, really love you guys. Thank you so much for coming. And my family who's not here tonight, I still love you guys. Yeah. I want to thank my beautiful, beautiful, beautiful friends and my best friend. If you guys can see the cake over here, my friends did that. Freshly baked with their own hands. Done by them. So thank you guys so much. My work friends, my friends from my friend group, my best friend's parents. I'm so thankful to have these people in my life because they pushed me through. I also want to thank our church pastor, our pastor Malaki and Losa. Thank you guys so much for your prayers, your word of encouragement for me.
I would have not actually made it this far as well without you guys. Thank my church family. Thank you guys so much for coming today. Thank you, church, for using the church. Thank you to the youth girls. I love you guys so much. Thank you to my auntie and my cousins who came from Australia and Wellington. Thank you guys so much for coming all that way for me. I love you guys. I want to thank my grandpa as well. My papa was so close to not making it. And I thought, if none of my grandparents are going to make it to my 21st, I don't want one. So my brother, Israel, made a priority to make sure my grandpa comes. And I'm so thankful for that. Thank you, Papa. I love you. Love you so much. I love you, Nana Sina, Nana Lua, my Nana Ngekia, who is watching from above. I love you. I want to say a big, big thank you to my siblings, Israel and Sina, and Yala Salo. But especially to my siblings, Israel and Sina. You can only hear this tonight, but I love you guys so much. You guys hardly see my brother Enu around. It's because he's a hardworking guy. He prepared most of this. So I want to thank him. Thank you, Israel. Thank you to Sina for my... But yeah, thank you everybody for coming tonight. I love all of you guys. I think heaps of you guys have seen my good and my bad, my really, really good as well. It's only... I got a key now, so it's a key of freedom, right? Hey, Dad. Key to open doors. But yeah, thank you guys so much for coming tonight. I hope you guys enjoy the rest of the night. And yeah, God bless every single one of you guys. Thank you for the beautiful gifts. In Jesus' name, amen. Oh wait, sorry. Also special thank you to my auntie Hannah. If you can see this key over here, it was made from my beautiful auntie and my papa singer as well, who's watching from up there. But yeah, thank you so much, auntie, for thinking of me. I told her many times my grandpa was doing my key, but she still said she's gonna come with my key, and she did. So thank you, auntie. I love you so much. Thank you. Amen. Ya o alo ile talingo le sua le fia. Ya bala awatu tato ko telvo. Wa paka solo mai monei tro. Ya tu sai mal to fa fianga. Girls, please make the way. Our time is going fast. For those who don't know my name is Leilana Marisa's uncle. This is some of the girls who have known Anna for 21 years, more than that. We just want to say happy birthday, Anna. Wish you all the best. And this dance that we're about to do is for you. So thank you.
Tupulanga Samoa, au mauia tunuku e mama. Maia, se ifai sota sao. E tu mano, aile tu longo longo. No taolanga tupu tupu a e tau fono fono. Toya ina sole alo malu faiva tautu ana no uma aina Faitanga ula fala masi au ata ata no sei poletasi ole au roma iso ama ola wailoa ole samo lava tautuala le atualo tata iala Falua, uatiwa itaua fa alo fa inai matua talale toya ina sole alo malu faiva tautuana no Yota atunu eleilo ilefa afanua aola filau uailoa itaua uamalie malo ola upulelea uamalie fa asao Alofa inai matua talale toya ina sole alo malu o faiva tautuana lolu maaina pat mai mercato o siva koi pat malo il tato o telvo le sanga from bantato siva pe ona mai atu e yesi me mana ye tia u yaso fa bene ai le I tapena ina le tato keita o oe lea va aisa wipu susu mai faisa u me ai ave le fale to row ese le malai o lo o tu le fale le se meti al watu mo o le fatale mai e tala masi nei ai mata o tu le mesa e sawai o le tele o fa mo o te yai e le ai se MC na te fa pe atu ya te oto ale o fa ya tu MC le ya su mai awe te mata muri awe te fefe o lo lava ta tu ta mufutanga vai sei pue asu le lege sa uta mufutanga ave le fale fa sa uni mota yao ale tau mafaina nei ia ola o ava no to na ita yao fa be ai no fa lo lava o le sitato o siva mo le fiafi po fa sa uni mai
Wala awatu ma whāloalo lau siwa ale tātou kalesia mai puke koe ia se I whaamanoa mai mo lei fiafi ia whaifoi stou whawhiwhianga ia awalama le kakoutegi whai asu whangau malau whāloalo lau whawhitai Eu te doa lewa ole e kako koi me se fai sin kale ole wai me si vai si ai kau ka pe mai la kusiba olo o ia le kako desert ole lo wa akasa mo ai a fa sa wa sa yo lo ia kako desert ko yo eke ma fai nga sei ku mai no mangai ka ko t-shirt fa mbole ia ole mala au mo ko umala va ia mai suka au ni o va ai se no ngai o ele ke mai suka mai ko mo lunga au ni o va ai se o ko lunga ngai le t-shirt ia lo wa ga ngol ka ko t-shirt mo terminate ia e masai ai foi mo tato o si mo so mai su mai matala mai au ia e o si no me su maria ia e space ai foi no o fiat ya ole ka koe e o fo i ni me ai mo vala au ka ko ole o ko vala au fa lua va ai ka ko t-shirt le o ready mat
e su mai matala mai au ona o lo ia fa mo mo e fia o ka ko keita ia ai te tau na tanto su mai matala mai au ina ia abatu sa o su mai ia pose keke ia pose pani keke le tilo tu ya olo ia tua i tatou tamafutanga ia lea foi o te vala au e frapa susuane masawipu ai le tapenaina tatou o tatou olo ia i tatou le taimi mana tuane lau lapisi ele o se fale kalapu le tatou le iai mana tuane lau lapisi o lo iai ia tama i tua o mapepa uri e tu ai lau lapisi te fa lapisi le taimi wa o fa sa fa lapisi tatou tatou au siva lea e lava e fa takitariatu ia a really lo to ia na to fa lo mai da ia lea ia o lo fau ma so loi tatou tamafutanga awale e ole ia ai fai le leila o mea tau mafa ia ona e sauni le ave i lo maota ia ia ole o tau mai tatou o siva ia i le fiafi Bala awat tu tatou keita fa mol pe mo mai tatou wip.
I know. Pues ponga yo el baile del día. El baile yo la compré esa pica y el yung sa aloha. Walo ai tātou t-shirt nei fiafi. Ala watu ia i teine stolua. Ma le tātou ainga o lea ua tātou iai le whasoaina o tātou kefi. Yuni mai tātou. Tātou Trey, whale tātou. Break it, pass the pot to my which one? Venga. Ya, oleh. Baik lupa lu. Ia fiafi man wha moe ele umang ia maka ai o leo mata o mai le whasoaina o le tātou keke ia tusai ma le nei fiafi ia i lau sunga i le whai aso whanau po le au na o loo tausia le nganga o ana au sunga malaki ia te atu le whanga whale pito i lunga. Belly. Sambil ada ya. Inside Malaki's inside Malaki's office. Videos what is inside Malaki's office? Office. Office okay. Oh yeah. Where do you right now?
ia o le tatou whangawhale so ai o le sunga i whawhengainga ia Carlos tanu whimaono ia mai mai pito atu leisi whakawhale mo le sunga ia loia o le whawhengainga i koe. Leisi a kako whakawhale mo le sunga ia afa man whakatuafia. Lau sunga waita o e lo lango sua ngā ruenga season pass ia te atu le teko lau sunga langa lau sunga namula ulu ya lau sunga asaf ya lau sunga tas lo tato mafuta malefionga ya tuyoti te atu tekelene tato mafuta se tasi o auna mal tato kalesia o tau sunga ya pali ya te atu tek la sunga dai vanga a faye tele o mai suka ya makwa kango lima tekelea va venga mai suka mai la koia ya ila sunga kau chaiso lau sunga Timoteo Kavale lea kavale PTR fitu lima bali fia mungu fia ore keita afayo e fa fo mai oele ye kavale lea ya se yesu suwatu amale mole ole sunga ya yese lu manwai la sunga David la sunga Tanga olo yai friends a ana ya ole tasi leo ole tato keke mai le aonga ya ke lope ya mix kenge ya tu chung ya ma sang cake for all of us se
ia whaangango aku si tenge lei. Sei polo wha ni mai tato tete lea, la poa lea. Ai le i whaasolo aku kako walawia, pamon mole. O lau sunga i le pueaka. O leo lo ngafa ma le pueino nei wha moi moi. Sunga ngā vai ia me se foi sunga i ia wa o lo ngafa ma le tato. Ia o lo lo tete lea. Ya, tau malo, mereka tuai nak. Ya. Lo tu kek lea. Ua umang ni ya tato ini faso ini orang tato kek. Kalau ya ini si tato si walau tu fato tato kek lea lah polo mai pakai. Ia ma faso solo mai lo lau. Ai fai tato familia ya para watu friends ana ya tu sai foi mai tato por kalame mana ambia ma to ke babe ya ono lo tu foi tato ya sabat ya mai se on te pena ina o le fale ta wa i sunga fa fa ya malak wa te wa cancel le lo ta ya ona fai le ma me sala tato ya ele leo na fa me babe mai tato wa ya babe foi ona tato ka ape ya aba no more friends ana Why my mom a friend Anna? Some cake, please, Mom. Hello, I'm Romana. I'm one of Anna's work friends. Sorry, I'm not Samoan, so I don't know how to speak Samoan. But I just want to come up here and say thank you to Anna and her family for allowing her to be a part of our lives. I met Anna, and the first thing I saw was like a really happy, loud girl. I can count how many times on my fingers she got told that she's too loud. But that's Anna, that's who she is. She's played a big role in all of our lives, inside work and outside, and we hope to keep her with us. So thank you for inviting us. Kia ora everyone, my name is Megan, and this is Faith over here, so we all work with Anna. Without knowing, she's really blessed our lives. She's a bloody character. She just knows how to lighten us up, knows how to make us happy on like bad days. But yeah, we're just blessed to know her and be a part of her life and make more memories of her. So thank you everybody, God bless. O maua tatou ta'avale le whaalawelawe tuai o le numero ta'avale le PTR 758 le ua whaapalangi aku pe a whai ua le iloi whakamoa. Ua fia kua e la kule ne fiafi ai se me fia o iai le mga umi ai oe lea le ke whaafonga mai se e sua ke ua taulo kawale. Ya o te lo lewa mai ata te fa fia ka ni fia o leto e fa mata fa ro ina smato leo ya fa se saria tu ya te to ko kasi ya ko sa kasi ya la kusiva ya le avano nei mo to ya la to fa fia ka ele ama ina tato ya Okay. God is good, and all the time. God is good. Sorry, one of our friends are going to move her car.
So we're just gonna say something small before she gets here. Can we get Anna to come out, please? Yeah. It's a flower. Yeah. Yeah. Okay. Anna, if you can hear us, this is a last-minute speech. I know you wanted us to do like a little item, and we've prepared something special once our extra friend comes back. But first of all, I'm sorry, I have to say in English because my other friends are Tongan. And me and Anna are Samoan. So this is Jenny, I'm Lima. So where we met with Anna, we all met at Kema. That's where we all came together as friends. We're a group of 5. Now our friends here. Anna, if you are hearing us right now, we have a special taulunga that Sunny will be performing tonight for you. And we wish you a happy birthday. And we love you. And we adore you. And yeah. Have time.
Ya pat mai tai ne to siva numa I. Malaya upo le pese tonga le yaso mai mana o nia Yesu lo wola le a o sawa I pe la wasia si mai le lotu mo sawa fa la tanga Olo ye tato siva muri ke lo tato siva muri le ai tato kele yo atu siva ale tamaita yo ana mai al siva le o cousins o ana ia o wena malanga mai foi Australia ia le foi to siva ia ai para watu lo atu te o mai fai to siva nei ia ai le fai al tato le siva le langa ngawa maksul ke ya oi ya faso so aku tak keke ya olo kango kwasi si foi lumwa keke ya fai sa fa manguia la ka ko fa manguia mo keke hip hip ya kau mafarolo keke ya akusiva Banana cake. Aí eu acho que foi, né? Por aqui que nem oi,
pat mai bola siwa le na ka ai ya se campeonato cato la no manei ai le o le time te loa ole la cato si cuyo le famo moi o la cato e ai manunga cato foi fe mai masapa kai ao ole siva le nei le aso ai ole siva mai kai sau po ia por mai kai fai no frutas ia e vala au vai na ia fa sau mai o te vala au toi foi ma talo atu le paia mo to malu lana e kalesia pa pe foi ai na rua ia e mai seu o lo to malu le ia tato sa fantastic ia fatasi mai ai le saufanga mai no nei ia lo ana noi na le tu mai ai uni mai ai a mai al siwa le ia ona tato o le si mai no tato fa moi There's lights. Oh my god. Ana awat foi ya tu suwa la kai ada saufanga mai no nei ia na ro ai uni mai la mai na ya ciao ana awat tato siwa Hallelujah, vi lali. Ang sapat pa si vi lali.
Ya ole no fa au nei ya ile. Tata wainga ila u fa to malo. Thank you. Ke maa ko lea ua lolo mara kai sua e whaku pule le kai o kumua. O ke re koe a se inga rā. Le muri mai saunga se ia pa ia. Le maoka i muri vai. O pa ia lava ia. Whaalangi langi. O ka mai kai whai aso whangau. O ka mai kai o fuakingo. O ke le koe koloa lau muloa. Anga ainga whalangi o Samoa. O ainga o kupu. O ainga o ee. O ainga o papa. O le ainga sa kupua ma le ainga sa maria kwa. Le iei le so man whamoi mo. A o le ka ainga i le kala le lei. I o le ainga le siringa maka ngofia ia kea. Le paia ma walunga. O le susunga o kou susunga i le nofu a whawhengainga. Ai maisi o le tai o le saubinga. A lele ua uma o kou mamoli lau i whonga. Lele ua uma o kou whasau le so. Hai sa. O lo kou mangaku i le akua malonga whinga ngaro. A re kala. O re kala abari e koa. E whapela ngā whainga. Samoa. Ai ni ku i whalau kinga le parpala. O la kou whamua ma la kou whaea. Hungu aku whakinga kau sala i au ngā lea kua. O au ngā kofi mai langi. Ai ale a so ma le whamai moe. O ngā mga kule o ngei kua o ngei ainga. Se pe ili pe lau whalavao. Kau ange ai le so le aso fia o fuatino. Ona manatu le alo sunga le tai o sauninga. Alo maia. O le atau fai atu le ainga nei. Lau sunga malak. O lau fata mari nei. Te atu le mamsa. Chai baditi tabari. Tao falalele. O le tofa nei ala sunga le tai o le sauringa. Ya, o be alo fora nei ar tuma chai fai asfana o lo tusi ya fetala. Tan.
Ia lau afionga le whatua. Ia o lau tautusi le nei. Pata wai sau puru lole tai au le loto. Mai tau atu o lo tātou mafuta, ma le fionga ia fui maono po le sunga ia tanu. Ne mawhainga ngalo o le loto o le tamama tua o le toi utai a whai o lai tu. Ia alo mai o lau tautusi le nei. Ya, la sunga loia. Ba tai fatasi bai. Ba tu si le. Ya, la sunga afa. Ya, ba tai la fio mai tala mai ao, la tu si le. Ya, la sunga waita. Ya, la tu si le. Langa-langa, ya, lau sunga langa-langa. Ya, lau tutusi le dei, lau chai lau mai. Lau sunga na mula ulu. Ya, lau tutusi le dei, fa chai fa tasbai la su fia tu chai dei. Fotino. Ya, fa lau sunga fa tasi. Ya, fa chai lau mai. Lau tutusi le dei. Ya, lau sunga safo. Ya, lau tutusi le dei fa chai le. Yo mai tal mai au la su fia tu mai chai dei. Ya, lau sunga tu yoti. Ya, lau tutusi le dei. Alo la mai. Ya, lau fionga pari. Ta lau fionga ya lau tutusi le dei. Ya abako upu fo. Bangaku ngai ya fiafi. Mori aku le nganga fa kai kele lava. Pa ia ma walunga. Suo ko sunga fa fa ngai ngam fartua. Ai mai so le lasi o ka ko mafukanga. Ia le awai mai fo ila so fia ko mai ka yo fotino. Aku ama le fua. Ka per fideli. Ia ku Yehova no ka ko va. So fua ma ia manguia le so. You are fafetai, wa marie matai, watashi lava, watashi lava, foi vai no le aso con foi o leua ka ko o mai le si ui o fa moi moi mona chulea o se kai bi o o aku le kalo ko sa foi marka ko vang o foi li au le taimi le nei langa o lenga ku o fa muli le kalesia ke mangaku i le luas furutasi o tausanga o fa longa ina o le afine ya ana o le mea lofa lea le kalesia o matua fale nganga na ai mai se o le paia o le kalesia ngai le mafai o na ngalo oe awa atu foi le siku ana o i le na fo mai ai lo o langa kelsiano ai mai se o matua na o malaki sunga malaki malfartua ya rosa manuia lo luas fu martasi tausanga anga le lei le tua tene le lei pa pena ona e lofa yo matua lau fai fe au ban fartua na ai sili ona e lofa ile tua vi ia le tua ia kalo le babau se wo fa maloa fitalai pa ia ai nga lua langa fainga cha le pa ia ile ainga sa kuala
ma le lako kama. Ai mai se foi. Le pa ia ya sapis, le ainga sapis ka. Sa e fa ma sa udu malau. Nge yaso. Leo e fitalai kalo. Leo e ta ua kai mi sola. Le mafua anga le aso le. Leo fa ilunga ina le luas futasi tau sanga o fuatino. Ai atu sesiku o fua kingo ma falenga oki. O le kaso kanga lea sa kuala inga. La ngai fainga ta o pa ia sa kuala ngai ke kausi. Lea fo ia puki ke vanga. Le mea lea ia le aso fainga ka ne fiafi. Nanga leo wakali le sua le pa ia le fainga luenga. Ai mai se fo ia le wala aulia. Le aso le nei. Mako fa pe aku mo moli aku le nganga fa fikai. Fa fitai mo mea umalava o kou kapinga inga. Ona o le fa moe. O le aso fia. O le alo e fa singo inga. A o se afa fine nei le kalesia. Mātou talo ia anga le leile kua. Mea uma ua kouko e sea. Onga o kou sila i le fine. Ai mai se foi se alo e fa singo inga. Fa penao na fa kukume le tua mea uma. Lea foi wa e ma au i le konga. Langa whinga kā, o le konga a sā kuala, o le ngaku ma le ngafi. Leo waka kala i aso, o lo kousi le sila i le pa ia i le au whainga ruenga. Ai maise o le au wala au lia. Mea umalava o kou kapinga inga le aso nei. Kalo, kapena ona au mai e le tua whamuyanga. Koe whakukumu mea o tau whakukumu inga. Ono le so, mako ka kalo, anga le lei le tua, pa ia i inga ngalua. Ai mai se foi pa iai le fainga luenga kofi le ku le aso ngei anga le leile tua le wa fa makafi foi ka ko fia ia ka ko se luai e ku so lo sa o le mako kalo le mara nganga fa kai manguia le fiafi o le mea mua o ua kau malo o le koko le muenga o kau malo kau o Samoa ka ko mang malo ai kau anga iai lundi wa ke fa manu lua kwa ye leo se kalo le babau de ngei ai a ku fo se siku e mo yo kalo le babau o kaloko le au famulia le au sari lo yo koko yo le moenga ma la foi fale anga i fasela o ka sia ka ulangi ma le makuo sa kwala ya ma polo e fa fale anga o mo fa pele o kenge le anga fa ya ngei lo ngasfa o kenge o salma singa ai a ku fo se siku fa langi o ngalangi kele o le makua sala masinga uriuria. Aku iwa wa sesiku o fokingo. Hallelujah. Aku iwa wa sesiku e kasi ngai tanga kale nga luasiku nga mawe Yesu da fa yang ngela nga sala. Ya. O maka upu. E ala o ka ya fotino. La ngale e ke fikala ya fokingo. Pero le ala le. Fokingo mo fa nga oki. Ya so kanga nga. Wi le fiafi. Ka ai nga ya. Halo. Ia o le avanoa ni e whai, wai roa ka ko whamoi. Ia o no iai au na ni ka lo pa whai, sa ungia lua nganga ka au i sa pat. Ia mau e o lua le upu ola le ali. Uan koe tere ngā lau ngā mea, ua whango ngā mea, koe mai paulo ua whango. Amene, mai paulo ua whango a o au e ngā ka fong. Hallelujah! Praise the Lord! Mai la ia e a fong o lua kai au. Lava ngoli e lau sunga marak. E te whaai ui ngai ngai wha moe moe. Wha loala. Ia, whatai a moli. Anoa, e ua. Ia, avis pati mo Yesu. Lele te whaki vis o kalanga. Nā tu fo i lewa. Nā tu fo i tau fo i beo na iai il ne fiafi. Ia, pe fo i masui le kalisia. Ia, o te tonu fo i. Ia, o tātou umana. Nā whatai sui me whawhengainga. Whatua. Ia, mai se i el pa ia ma le nasi o Samoa o tātou poto ne fiafi. Ia tātou awe leo le ua le tua. Ia ma whafo ia te ia le vi inga. Whaftai te lea ana. Whamanuia le tua. Whamanuia le tua i loru manai. Ia e maise ngaluenga lo tāpina ina. Masaunia le tua mo oi. Anga leifo le tua. Maise ia le suna Simon. Whawhenga Simon ma whatua alofa.
ia mai se po tono le ai nga le foi le tua am dia foi ia le tua i le MC ia te tono wa mama ni venga te lo a moste ni se te la uma i tato ia ai o ata te fama o te ata o te tira tu le fangu lea o leva ke le G-VAI o te G-VAI ale se fanga ia ai ala le tua amanuia le tua i tato maftanga nga le tua ta ape atu ma pui ma leo ia tato tape na foi ma sauni mo sauni nga le asa taiao ia amanuia mai le tua a me tato te le pula iai o tato Atu o le viinga o le whamanu o le whanetanga e ia te oe le atua whawhetai tele le atua ne wai umanmanuia ia le lei whamanuia pia na iai le nei asu o te tatano le atua ia i lunga o loa whawhine le atua au whamanyanga o i lava o le atua e te polomisi e te le talapelo le atua e taunu lava au wholofolanga whamanuia le atua e le awhine pamnia i matua pamnia i ainga na lua le atua pamnia le lie iawa auna mo latu fatua pamnia le lo le matu mautanga le yas pui ma leo pe amatu tape atu sausawina i matu i le mano lo toto keriso tai lo matu wola i le aso foua taiao tape na ina i matu i au sapati le atua matu ulfale e batu le vi inga ma le whamanui atu oi ona lo swafo Yesu matu wole mbala autu ai nei alanga whanau le tua. Tasigo tolu, God be the glory forever and ever. Amen. Ia e ao a mai taku whamanguia mo le au whainga luenga ni a fiafi, a mai taku whamanguia se lua mo le au whainga luenga hip hip! Mai taku whamanguia mo le mai tai whai asu whanau. Hip hip! A mai se whamanuia la po a mo Yesu, I love you Yesu. Hip hip! Ia manuia tele sapati. Olo iai kako mea ai olo iai tuane pasal lau mea ai sa wipu ia fai sa take away. Kalo ni vila viko wakabuno wale nwangulenga ise leilewa kuna maiveya mikilana lo mamu mena kaiba katau
Yame mai waka marua Narusua tale mandalewa No mumbongi na bongi endai Senga tale nyuno wakasuka Yame mai waka marua Narusua tale mandalewa No mumbongi na bongi endai Senga tale nyuno wakasuka Vesotari na matandaru Diria wana wakanananu Leka leka na mbongi yango Randau kaya na siri na siri na siri na siri na Till I fly out of hey, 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 hey Matango fi na wa ilala Be asulu yena yo love for dua Le mwana ila ila le masina Oh mata ango besi na tawita Filano rano wa ipe yo susana Veo se ia eta oto watu nga Afai o tele tali tonu yo Mumana isuma tama futa O tele pipelo ya te ole ya la Masume mtua ola Oi, sorry, tala, se o aquele. Thank you everyone for coming. Hi.
Perché kula mo de kwela nga fa ka kede lapa. Ya, ko yo ngola Sofia Fia le aflinge fa ka mu winga man manguya. Ya, ba ka ya ile ri so nga nga lei ma nga lo fa ye ko yo ka ko dia man ye yaso ya le fa mai ai nga. Ya, ya bi ia le ri ku ma we le ri lo bi inga fa ba. Ya ka ko mo pe lo de fia ma lo sauro. Ya, kala ku nga nge yaso. Ya. Lo lava kai payale mai mo mai sila mai ya ka ko ya ngawa se sila ya dale me pai ya ya di ngai le tua ya mau ka ko fa ai lava mang ya kere lava ko so me ko sa ole abamoli fa kai kwai la suma G-VAI ya me se foi ole au langa le al tato fale television me se foi ole poina le fa mo fa kai to ye to le fa kai foi pa ia ai ko mai mo mai mai i le fa mo le wa tini tau lau le fa mo i inga fo i le li kai foi ono lo to mai mo mai kai foi le fai ole nei fa mo ma va no e te mai mo i nai foi ia ma tu te ofo lo fatu ma lo fatele manuia tele ia to enga to le fiafi. God bless you all. I'm afraid there's something pizza. You want to go in, but you can't.